Terus piye Mas? Piye piye? Sing apik-apik wis di Lagi acara le. apa wis dan pokoknya akan membuatnya penyaringannya kalau itu mah mas kan penyaringan itu mah minimal perlu yang pertama paling tetap juga semua bisa selesai sampai bulan 30 masuk itu masih tadi kan sini darat apa lihat di kolam renang baik pertama dari kono Faris yang di Mandiri Faris yang disiram jadi jagung banget jadi rasa oh ya mana uang 150 itu kan kamu ada itu tolong lah karena dulu kan kita kusir mau kan kadenya baru bola motor yang di terang lebar kemudian dulu atau apa yang anda pada setahun seperti enak kasih juga kan share deh
Dia teratak dia lurus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waman tayammama li faqdi ma'in fawajadahu illam yakun fi sholatin batola illam yaktarin bimani'in ka'atoshin. Waman utawi sapa wong tayammama iku tayamum sapa man li faqdi ma'in krana kasepen banyu. Fawajadahu nuli nemu sapa man ing ma'in illam yakun lamun ora ana sapa man fis sholati iku ing dalem salat ya batola mongko batal apa tayamum. Tiang tayamum krana boten wonten toya. Jadi tayamum karena tidak ada air atau tidak menemukan air. Lalu orang tersebut kok menemukan air
maka jika orang itu tidak dalam keadaan di dalam sholat, maka tayamumnya batal. Jadi maka tayamumnya batal. Uang tayamum, alasan tayamumnya karena faqdul ma, karena memang tidak ada air. Kemudian tiba-tiba dia menemukan air, maka nanti dilihat, ditafsir. Jika tidak dalam keadaan sholat, jadi ini kondisinya tidak dalam keadaan sholat, maka status tayamumnya batal. Jadi tayamumnya batal. Nah, status tayamum batal ini ilam yaktarin, lamun ora barengi, maksudnya wujud mak niku lamun ora barengi apa maniin perkara kang nyegah. Jadi jika memang tidak ada atau tidak bersamaan dengan manek perkara yang mencegah, orang tayamum karena memang tidak menemukan air, dia tayamum. Jadi setelah air tidak ada, terus wonge iku tayamum. Lah setelah itu dia nemu air, maka dilihat dia kondisinya sedang sholat atau tidak. Kalau dia kondisinya tidak sholat, maka berarti posisi tayamumnya batal. Lah posisi tayamum batal itu kalau memang tidak ada manek, tidak ada yang mencegah. Lah nek ana sing mencegah, contohnya misalkan ka'atosin kaya ngelak. Dia tayamum menemukan air, tapi air itu diperuntukkan untuk minum karena kondisinya haus. Maka ya tayamumnya tidak batal, karena air itu nanti prioritasnya adalah untuk minum. Sehingga padha karo ya memang tidak ada air yang digunakan untuk sesuci. Tapi memang dia tayamum tidak menemukan air, tayamumnya karena memang tidak ada air, terus tiba-tiba menemukan air. Nek kondisinya tidak sholat berarti tayamumnya batal otomatis. Kalau memang air itu bisa digunakan untuk sesuci. Nah, jika menemukan air tapi airnya itu digunakan keperluan yang lain, contohnya untuk minum, maka tayamumnya tidak batal. Niku tidak batal. Ini kondisi ketika tidak dalam keadaan sholat. Alfis sholatin. Nah sekarang kalau dia keadaannya sholat, nah ini bagaimana? Nah nanti dilihat kondisi sholat status sholatnya juga perlu dilihat. Jadi orang tayamum karena alasan awalnya adalah memang tidak menemukan air. Kemudian setelah itu dia menemukan air, maka dilihat, ini kondisi ini sholat napa boten. Nek kondisinya tidak sholat, maka tayamumnya batal. Dengan catatan air itu tidak diperuntukkan untuk hal yang lebih penting lainnya. Kalau diperuntukkan hal yang lebih penting lainnya, contohnya untuk minum, ya tayamumnya tidak batal. Nah, jadi itu kondisi ketika tidak di dalam sholat. Nah sekarang, kalau di dalam sholat, jadi dia tayamum karena tidak ada air, terus dia sholat. Di waktu sholat itu ada air, bohono sing gowo, boh kepiye misalnya. Nah itu terus kepiye sholatnya. Nah ini, aufis sholatin utawa sholat. Latas kutu kang ora gugur apa sholat bihi sebab tayamum. Kama kaya keterangan sayati kang bakal teko apa ma. Kama kaya keterangan sayati kang bakal teko apa ma. Ono tambahan ngoten ta mboten? Wi sholatin langsung lafate latas kutubihi batolat ngoten langsung. Nek sing anu ana tambahan kama sayati ta mboten? Tapi teng sarai, tah teng nggon kauluhu, teng kurung. Ya ngeten. Berarti nek ana tambahan kama sayati berarti nanti di belakang itu ada keterangannya. Keterangan sing kaitannya ini.
jadi ada keterangannya. Nek sing niki berarti ya nggih ngeten mawon. Nek kama sayati berarti kaya keterangan sayati kang bakal teka. Nek sing mboten wonten berarti langsung batolat alal masyhur. Nek teng napa niku teng sarae batolat alal masyhur itu tidak dikurung gitu malah. Tidak dikurung padahal nek teng niki batolat alal masyhur. Batolat mongko batal apa salat alal masyhuri ing atase qaul masyhur. Menurut qaul masyhur. Keterangan masyhur dan yang lainnya sudah ada di mukadimah gitu. Atau orang itu kondisinya sholat, tapi sholatnya itu latas kutubi tayamum. Jadi sholat yang itu tidak gugur dengan sebab tayamum. Contohnya apa? Sholatnya wong mukim. Wong mukim tayamum. Itu sholatnya kan tidak gugur. Kalau memang tidak memenuhi kriteria dalam tayamum. Kan di tayamum ada aturannya. Aturannya kan ya. Jadi yang pertama itu adalah orang bisa tayamum karena ada faktor udzur. Udzur itu disebabkan karena tidak menemukan karena apa jenenge? Karena sebagai musafir ya. Udzur karena sebagai musafir. Yang kedua tahu karena sakit. Yang kedua memang sudah masuk waktu sholat baru boleh tayamum. Nek tayamum kok urung waktu sholatnya ya tidak boleh ya. Yang ketiga adalah kalau memang tidak menemukan air. Kemudian karena ada udzur dalam penggunaan air. Dalam udzur penggunaan air itu ngeten. Jadi tidak berani menggunakan air goro-goro kuatir lara utawa kuatir nek kena anggota tubuh itu menjadi atau penyakitnya semakin parah. Atau ada air tapi dia tidak mampu menuju air itu. Goro-goro mungkin terhalang binatang buas atau yang lainnya. Jadi sehingga jadi itu. Kemudian debu suci kan ini nek teng Fathul Qorib kan niku. Ning Fathul Qorib kan niku. Nah, aufis salat niki sing latas kutubihi salat yang itu tidak bisa gugur karena faktor tayamum. Maka kalau orang tayamum kemudian menemukan air, kondisinya sholat dan status orangnya adalah orang yang mukim. Berarti orang bukan musafir, orang yang mukim. Atau orang itu ada di daerah yang biasanya itu memang banyak air. Nah, maka bagaimana statusnya? Ya batolat. Sholatnya batal. Batal menurut qaul masyhur. Jadi menurut qaul masyhur. Maka kalau ada kata tambahan qaul masyhur mesti ana muqabile. Nah, nek muqabile mesti otomatis ora batal. Jadi itu. Wa in asqataha. Lamun gugurake tayamum ing salat. Nah, sekarang kan status salatnya ada dua. Salat yang memang bisa digugurkan dengan tayamum. Artinya sholat itu selesai lah, tidak perlu mengulangi loh maksudnya. Digugurkan itu ngoten. Jadi sholat yang tidak gugur tayamum berarti sholat ketika melakukan sholat dengan tayamum itu tidak gugur alias dia nanti kalau menemukan air harus mengulangi. Kanggone wong sing mukim. Mukim berarti statusnya bukan sebagai orang yang musafir. Wa in asqatahu lamun gugurake apa tayamum ing sholat. Lah saiki nek tayamum itu bisa menggugurkan kewajiban sholat. Contohnya sholatnya wong musafir yang menggunakan tayamum. Berarti kan sholatnya itu sah. Sudah gugur, sudah selesai kewajibannya. Artinya sholatnya nek wong musafir tayamum ke sholat dengan menggunakan tayamum maka ya sholatnya sudah dianggap mencukupi. Artinya tidak perlu mengulangi. Lah nek statusnya sholat itu bisa gugur kewajibannya dengan tayamum. Contohnya kalau sholatnya musafir ya fala tabtu tegese mongko ora batal apa sholat. Jadi itu tadi nek diulangi kan ngeten, wong tayamum krana ora ana banyu. Lalu tiba-tiba ada air, mbuh sebab sangkan parane kepiye ana banyu. Maka nek dia tidak dalam kondisi sholat
maka tayamumnya yang batal. Itu pun tayamum batal kalau memang tidak ada manek, maksudnya tidak ada perkara yang mencegah. Maksudnya mencegah niku ngeten. Benar menemukan air, tetapi air ini masih diperlukan untuk kebutuhan yang lebih mendesak. Contohnya kanggo ngombe. Maka tayamumnya tidak batal. Ini kondisi di luar sholat. Nah kalau di dalam kondisi dalam sholat, delok sholate. Cara nggih gampang, dia statusnya musafir apa mukim. Nek statusnya mukim, maka sholatnya batal. Nek sing sholat iku nggo apa dengan tayamum wong musafir, maka sholatnya tidak batal. Tidak batal. Wakilan den dawuhake. Yabtulu batal. Wakilan dari aku apa yabtulun naflu. Yabtulu batal an naflu apa salat sunnah. Ono pendapat sing mengatakan nek salat sunnah tetap batal. Berarti nek salat sunnah tetap batal. Iki kanggone salat sunnah. Jadi nek salat wajib kan tadi diperinci. Nek salat sunnah tetap menurut Qil. Krana ora ana salat sunnah kok kanggo dengan alasan napa niku? Lihurmatil waktu. Nek salat fardu kan wonten kira. Salat fardu bagi faqidut tahurin. Kan tetap salat. Tapi sekadar hanya menghormati waktu bariku ya tetap qadha, tetap qadha. Wal asah utawi kol asah. Iki tulisan nggonku kok inna, mestine nek ngarep leh anna. Anna napa inna mriki? Anna qad aha ngoten nggih. Ngene kula kok hamzahe nduk ngisor. Biasa sing nduk ngarep ku biasane kan anna, sing nduk mburi niki nduk tengah-tengah biasane inna. Apa kuali ya? Sing nduk ngarep inna, sing nduk tengah anna ya. Wal asa utawi kol asa. Anna nggih. Apa ana sing redaksi inna wonten? Anna. Anna nggih. Anna qad aha, teman setuhune medhot salat fardu niku. Jadi menghentikan salat. Teman setuhune medhot salat fardu liya tawaddu'a krana arae wudu sapa wong afdalu iku luwih utama. Jadi ketika orang sholat, kemudian sholatnya dipedhot, tapi ya nggak aturan. Jadi tujuan memutus sholat itu dalam rangka untuk wudhu, karena ya tadi sudah menemukan air. Awalnya kan wongnya tayamum, kemudian karena tidak ada air, ya, kemudian menemukan air. Maka ketika kondisi demikian, ini kondisi sholat. Nah, misalkan orang itu kemudian memutuskan untuk memutuskan sholatnya, jadi menghentikan sholatnya. Tujuannya itu apa? Untuk wudhu. Maka menurut Ashoh ya ini lebih utama. Jadi lebih utama min itmamiha daripada menyempurnakan sholat. Tapi di situ dikasih catatan, kira-kira waktunya cukup apa enggak. Misalkan dipedhot, kemudian dia wudhu, mengulangi sholatnya dari awal. Kalau waktunya cukup ya, menurut kol Ashoh itu lebih afdol. Muqabil Ashoh, sing apik ya tetap sholatnya diterusno sampai selesai. Ya pokoknya ono Ashoh ya berarti ono muqabil. Tapi kalau muqabil Ashoh masih mungkin dipakai. Yang tidak boleh adalah muqabil sahih. Terusnya apa? Wa annal mutawaffil, wong sing nglakoni lan temen satune wong kang nglakoni salat sunnah. La yujawizu iku ora kena ngliwati sapa mutanafil rakaataini ing 2 rakaat. Kalau orang napa niku salat sunnah ya, misalkan salat sunnah mutlak. Tiba-tiba orang itu
di dalam dia melaksanakan sholat sunnah menemukan air sebelum sholatnya selesai. Maka dia tidak boleh sampai melewati 2 rakaat. Jadi dia tidak boleh melewati 2 rakaat. Jadi nek menemukan air, kemudian dia ya sebelum selesai ya sebaiknya ya dia salam kemudian wudhu dan setelah itu sholat bebas. Ilaman kejaba wong nawa kang niat sapa man adadan ing wilangan. Fayutimuhu mongko nyempurnakake sapa man ing adat. Jadi kecuali orang yang memang sudah berniat dia melaksanakan beberapa rakaat sholat sunnah, maka dia nanti ya bisa untuk menyempurnakan meskipun nanti melewati lebih dari 2 rakaat, karena memang sejak awal dia berniat melaksanakan beberapa rakaat. Jadi maka dia boleh melewati lebih dari 2 rakaat sakarpe. Jadi maksudnya nggak sesuai karpe. Jadi dia awalnya niat berapa rakaat sholat sunnah itu, tapi sejak awal wis diniati 4 rakaat atau piro, tapi sejak awal wis diniati, maka dia menyelesaikan itu meskipun harus melewati 2 rakaat. Wala yusolli lan ora kena sholat sapa wong bitayamumin kelawan tayamum napa terus iki? Goiri fardin kang saliyane fardu ngoten nggih. Goiri fardin kang saliyane fardu. Wala ngeten. Wala yusolli lan ora kena salat sapa wong bitayamumin kelawan tayamum wong ngeten. Iso goira fardin ing saliyane padha maksudnya ngeten. Orang ketika tayamum itu hanya boleh 1 fardu, tidak boleh melakukan fardu yang lain. Tidak boleh menggunakan fardu yang lain. Hanya 1 kali sholat fardu, tidak boleh. Kalau orang itu dalam kondisi udzur, kemudian dia tayamum, maka 1 kali tayamum hanya boleh 1 sholat fardu. Jadi tidak boleh nanti dengan sholat fardu yang lain, kecuali nanti sholat jenazah. Sholat jenazah memang fardu kifayah, tapi misalkan sholat jenazah plus 1 sholat fardu boleh. Alasannya nopo ya, karena sholat jenazah itu syibeh atau mirip dengan sholat sunnah. Kenapa mirip dengan sholat sunnah? Boleh ditinggalkan. Meskipun dia posisinya fardu, tapi kan fardunya fardu kifayah. Tapi kalau sholat fardu 5 waktu, ya, itu hanya 1 tayamum, ya hanya 1 kali. Waya tanafal lan kena sholat sunnah sapa wong maing perkara sya'a kang karep sapa wong. Kalau sholat sunnah bebas, mau berapa kali pun tidak masalah, karena untuk sholat sunnah itu dibebaskan, jadi tidak dibatasi. Kalau sholat fardu itu hanya 1 kali. Wan nadru utawi nandar kafardin niku kaya fardu fil adhari ing dalam qaul adhar. Sementara kalau orang itu sholatnya nandar, jadi dia melakukan sholat tapi karena faktor nandar, itu seperti sholat fardu menurut qaul adhar. Jadi menurut qaul adhar. Nah niki ana keterangane wal ashahu sihhatu janaizi ma'a fardin. Wal ashahu ta'i qaul ashah sihhatu janaizi iku sae salat janazah ma'a fardin sertane salat fardu. Nah, salat janazah
boleh misalkan jadi orang satu tayamum itu boleh boleh sholat fardu dan juga plus sholat jenazah. Wa anna manasya ihdal khamsi. Iki kanggone wong sing lali. Tapi kira-kira mungkin ta ora iki. Wa anna man lan temen setune wong nasia kang lali sapa man ihdal khamsi ing salah sijine salat 5 waktu. Wong lali ninggal salat 5 waktu. Iki status untuk wong sing nanti kondisi tayamum. Artinya dia statusnya sudah memenuhi boleh melakukan tayamum. Jadi boleh melakukan tayamum. Wa ana man lan temen setuhune wong nasia kang li sapa man ihdal khamsi ing salah sijine salat 5 waktu kafahu mongko nyukupi ing man apa tayamum siji lahuna keduwe khamsin niku. Orang yang lupa salah satu dari salat 5 waktu, misalkan ngeten. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Dia ada yang lupa. Jadi dia ada yang lupa. Lah pengen napa jengane sing tak ijoli salate iku sing ndi? Aku lali, aku sing tak tinggal iku duhur, asar, maghrib, isya atau subuh. Lah maka kalau dia lupa dari salah satu salat 5 waktu, kemudian dia menggunakan 1 kali tayamum, ngondoi 5 kali niku, maka itu hukumnya boleh. Kan normalnya kan ngeten, kondisi normal. 1 tayamum berarti 1 kali sholat fardu. Nah, misalnya wong lali sholat isya, berarti yo tayamum yo siji tok. Artinya kita bicara orang yang sudah memenuhi boleh melakukan tayamum. Ini bukan kondisi orang normal ya, bukan kondisi orang normal. Ini kondisi masalah aturan dalam tayamum. Jadi nanti wong lali sholat, tapi mboh ono ta orang itu. Sholat 5 waktu kok sampai lali. Aku mau sing tak tinggal, misalnya gini, dia ingin sing tak tinggal ku sholat subuh, apa sholat isya misal ta wong ngono. Sebenarnya sing ditinggal itu. Kemudian dia ini pengen ngijoli, dalam bahasanya kodok lah. Jadi kodok. Iku terus piye? Krono lali sehingga akhirnya dia kan ya kudune ora arti ndi sing dijoli kan enggak tahu, maka dia harus sholat sebanyak berapa kali? 5 kali kan ngoten. Karena dia tidak tahu mana yang mau dikodok berarti sholat 5 kali. Nah, ketika kondisi semacam itu tayamum 1 kali itu boleh untuk sholat fardu 5 kali. Kondisi yang lali tenan. Bahasanya kan man nasia. Jadi wong sing memang bener-bener lali. Tapi ya kebangetan men. Mosok wong ninggal salat kok sampai lali tak tinggal iku apa ngono. Kowe iku saking nemene, mbok nek saking sibuke. Ngurusi bisnis pitik. Saking akeh pitik. Kroyok pitik sampai lali ya. Maca iki tapi tak pikir-pikir, mosok wong ya iso sampai lali nemen ngono. Tapi ya mungkin wae. Artinya ketika ini dibahas dan dibahasakan ditulis ulama mesti ya mungkin saja ada kejadian. Tapi ya ana sing model ngene kebangetan. Mosok sampai lali. Nek ninggal blas malah ra dilakoni mungkin malah ono ya. Malah ono. Jadi kadang wong ditiliki KTP-ne Islam tapi salat kok blas. Pendak isi mending, kadang pendak Jumatan, kadang ngelinge pendakne ono Idul Fitri. Idul Fitri tok. Lah ngono iku ya tapi mending pun. Maksudnya ngene, maksudnya mending niku ngeten. Dilihat perbandingannya. Jadi mending dilihat perbandingannya. Nek wong sing model ngono kok dibandingi karo santri-santri sing sregep salat, ya jelas ora banding. Jelas tetep apik santri sing sregep salat 5 waktu. Tapi nek dibandingno, tapi kan dekne wis tau syahadat. Maka perbandingannya nek karo wong sing durung napa? Dereng syahadat, tetep kan apik iku senajan ora tau salat.
Ya makane nek delok ngono kan dibandingno sing sak ngisore nek. Jadi nek bandingno misalkan awake dhewe iku sregep salat 5 waktu, delok wong ora tau salat mesti wong Islam kok ora tau salat, mesti gremengi ngono. Tapi nek dibandingin ya bandingno aja wong sing sregep salat, bandingno wong sing durung tau syahadat. Ya ora apa-apa mending daripada wong sing durung syahadat. Jadi lho resikonya kan mangke ditanggung dhewe-dhewe. Tapi kan tetep ngeten, wong niku nek wis tau syahadat tetep aman. Masalah urusan kok nebus dhisik disiksa sik kan urusan kok. Tapi minimal kan wis rada aman. Nah, Fir'aun itu di akhir-akhir kan ya pengen ngono padha ae kan asline. Nah, tapi kalau malaikat Jibril pas apa iku? Magep teng laut ya pas kelelep iku donge iku Fir'aun iku pengen syahadat. Tapi kalau makan Jibril enak men, tuwapuk sik. Enak men wayah ngene wis ngene ape mati kok. Tapi yo karena memang nek wis ngoten niku itu sudah takdir. Memang ketentuane Firaun nasibe ngono, takdire ngono. Ya piye-piyelah niku tetep yo ora iso. Artinya jadi wong pokoke sing wis tau syahadat niku tetep luwih apik. Tapi nek iso ya anjen Islami iku ya cara bahasane apa? Jadi nek wong Islam kok dereng nate salat ya diislamno neh. Tegese diislamno ngeten, dijak supaya statuse iku anjen status jelas Islame ora sampai Islam KTP. Tulisane Islam tapi napa niku mboten nate salat. Tapi ya kadang nek dibalik neh ya jeh mending. Timbang ngono tulisane Islam tapi malah wis perilakunya sudah keluar dari Islam. Nah kejadian-kejadian ngoten niku ya mungkin saja. Mbot. Wa innasia. Iki tafsilan-tafsilane rada jelimet niki. Wa innasia mongko lamun lali sapa wong. Mukhtalifatani ing salat kang beda. Jadi salat loro kang beda. Lah ngeten. Wong lali salat. Salat sing ditinggal niku loro. Loro niku statusnya beda-beda. Beda niku maksudnya ngeten. Sing ditinggal iku antara misalkan ya setelah eling niku berarti sing ditinggal niku subuh kalih asar. Iki kan beda kira. Berarti salat loro tapi beda. Mboten salat loro tapi padha. Salat loro padha berarti ninggal subuh 2 kali atau ninggal maghrib 2 kali. Berarti 2 salat yang ditinggalkan tapi sama. Nah niki 2 salat yang ditinggalkan tapi beda. Cuman wong niku lali, bolak-balik niki jenenge. Jadi wong niku lali. Jadi wong lali ninggal salat loro sing beda. Ini kita piye? Ya salat sapa wong kula salaten ing saben-saben salat bitayamumin kelawan tayamum. Maka masing-masing ya ngeten kan ada 2 sing ditinggalkan. Berarti ndekne kan kudune salatnya juga 2 kali. Maksudnya ngeten, nek gelem kan ngeten berarti. Berarti salat 5 waktu, subuh, duhur, asar, maghrib 1 kali. Kemudian salat subuh, duhur, asar, maghrib, isya 1 kali. Berarti salatnya 2 kali. Masing-masing dengan 1 tayamum. Ini kan urutannya wong ngeten. Tayamum itu hanya menggugurkan 1 salat fardu. Jadi tayamum menggugurkan salat fardu. Iku kanggone kondisi wong sing tidak lupa. Kondisi normal lah, kondisi normal. Tegese normal niku ngeten. Normal bukan kondisi tayamumnya, tapi wonge kondisi normal. Nek sampai lali iki sing repot aja. Jadi kondisi wong lali salat 2 salat dari salat 5 waktu, 2 salat. Iku beda-beda. Maka orang itu nanti salat masing-masing salatnya itu dengan 1 tayamum. Maksudnya masing salat ngeten. Berarti dia salat wajib 5 ini berarti salat duhur, asar, maghrib, isya, subuh dengan 1 tayamum sebanyak. Jadi pokoknya 2 kali. Berarti salat 1 tayamum untuk subuh, duhur, asar, maghrib, isya. 1 tayamum lagi untuk subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Karena
ada 2 salat yang ditinggalkan tapi dekne lali salat sing ndi sing tak tinggal. Iki kanggo misalke ana kasus itu. Jadi sedang kondisi sakit utawa sedang kondisi lha kan mungkin saja wong wis kedarung lara. Akhirnya dhek eling karo pangeran. Aku biyen ku tau ninggal salat. Misalke ngono. Tapi dekne ora iso wudu dengan menggunakan air, isane tayamum. Nah, maka niki berlakunya nanti ini. Jadi kondisi wong wis lara ora iso nggunakake tapi dekne pengen salat. Kemudian ayo aku mbiyen ku tau ninggal salat, tapi sing tak tinggal iku apa? Kan ngono. Sing tak tinggal iku lali. Nah, maka dia bisa 1 tayamum untuk napa niku? Untuk sampai 5 fardu. 1 tayamum bisa untuk 5 fardu. Hanya untuk menambali salah satu salat yang pernah ditinggalkan. Nek salate beda-beda dek ya tayamumnya ping pindho atau begini. Ndak kene ana keterangane. Wa in sa'ala lamun sapa wong karep ya sapa wong tayamum maka tayamum sapa wong marrataini kelawan 2 ambalan. Atau dengan cara ini. Dia ndak sampai 5 kali, tapi 4 kali. Cuman ini ada aturannya. Dia 2 kali tayamum tetapi salatnya nanti hanya 4 saja. 4 saja ning mana? Nek aturannya kedune kan 5 kira. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tayamum pertama, tayamum kedua sama, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tapi nek sing kasus ini itu bisa dicara 2 kali, tayamumnya sama tetapi salatnya tidak sampai 5, tetapi 4 salat fardu. Nah, carane wasollalan salat sapa wong bil awali kelawan tayamum awal arbaan ing apa niku petang salatan. Jadi ing petang salatan wilaan hale nuli-nuli. Wilaan hale nuli-nuli. Contoh sing 4 salat yang berturut-turut berarti subuh bar subuh napa? Zuhur bar zuhur, asar bar asar, maghrib. Berarti ini kan 4 salat yang berturut-turut. Bon, iki 4 salat yang berturut-turut. Ini untuk tayamum yang pertama. Wabisani kelawan tayamum kang kaping pindho. Arbaan kelawan petang salatan. Yang kedua juga sama. Melakukan salat 4 salat fardu. Laisa kang ora ana minha iku saking arbaah alati apa salat nggih badaa kang ngawiti sapa wong biha kelawan salat. Jadi kalau salat yang pertama tadi napa? Subuh, zuhur, asar, maghrib. 4 rakaat, bukan 4 rakaat. Apa bahasane iki? Pokoknya 4 salat fardu ya. 4 salat fardu. Ini untuk tayamum pertama. Tayamum kedua juga 4 lagi, tetapi urutannya tidak dari subuh, tetapi dari zuhur, asar, maghrib, isya. Berarti sama berarti 4. Tapi ini hanya 4. Jadi ini rada simple. Rada simple tegese ngurangi lah. Zuhur, asar, maghrib, isya. Nek sing pertama kan subuh, zuhur, asar, maghrib. Sing kedua dimulai dari zuhur. Zuhur, asar, maghrib, isya. Iki nggih jagani, nggih nambeli mbok menawa sing ditinggal niku mangke salat subuh utawa salat isya. Nek sing zuhur asar maghrib iku kan ketambelan ping pindho kan ngono, ketambelan ping pindho. Jadi niki untuk kasus orang yang lupa salat fardu di mana salat yang dilupakan itu 2 jenis salat fardu dari salat 5 waktu itu. Au muttafiqataini. Utawa salat loro kang ya cocok maksudnya kang padha. Tadi kan 2 salat yang ditinggalkan niku beda kira. Beda. Nek sing niki padha, misalnya meninggalkan salat subuh sebanyak 2 kali atau meninggalkan salat zuhur sebanyak 2 kali. Maka sholat mongko salat sapa wong al khamsa ing salat 5 waktu niku marrataini kelawan 2 ambalan bitaya mumaini kelawan 2
tayamum. Nah iki wis ora iso dikelah niki. Berarti nek padha subuh 2 kali maka dia kan posisinya lali. Dia meninggalkan sholat sebanyak 2 kali. Berarti kan 2 hari kira. Dia 2 hari itu meninggalkan salah satu dari sholat 5 waktu, tapi sing ditinggalno padha. Iki sing mungkin ya kira-kira subuh. Sing mungkin kira-kira subuh. Sing mungkin. Jadi kedarung bablas lali. Tapi dekne krana biasa ora subuh tok. Sing lali sing tak tinggal sing ndi. Ya, maka nek kasus yang ngono berarti dekne harus sholat 5 waktu sebanyak 2 kali dengan 2 kali tayamum. Wala ya tayammamu lan ora kena tayamum sapa wong li fardin krana fardhu qabla fi'li waqti fi'lihi ing dalem sadurunge wektu nglakoni fardhu. Niki sing wau kula sebut bahwa salah satu dari syarat orang itu tayamum, aturannya kan bahwa tayamum yang nanti digunakan untuk sholat fardu itu tidak boleh dilakukan kecuali sudah masuk waktu pelaksanaan. Contoh misalnya isya, berarti tidak boleh kita tayamum itu pada waktu masih sholat maghrib. Jadi tayamumnya harus pada waktu sholat sudah masuk sholat isya. Wa kadzalan iku kaya mengkono sholat fardu an-naflu utawi sholat sunah al-muaqqati. Kang den wektu-wektu. Contohnya ya sholat rawatib, sholat qobliyah atau ba'diyah. Ini berarti kan sholat sunnah sing muaqqat fil asahi ing dalem qala asah. Waman lam yajid ma'an wala turaban. Iki faqidu tahurin. Waman utawi sapa wong lam yajid iku ora nemu sapa man ma'an ing banyu wala turaban lan ora nemu ing lebu. Misalnya wong sing dibondo tahan apa? Utawa wong sing ditahan, wong sing ditahan tapi dekne wis ora iso nemu apa-apa misalnya. Banyu ya ora nemu, misalnya lebu ya ora nemu. Maka lazimau mongko wajib ing man fil jadid ing dalam kol jadid ayu sholliya apa yen to salat sapa man al fardhu ing salat fardu. Tetap orang yang tidak menemukan alat untuk bersuci, jadi 2 alat bersuci kok tidak ada, yakni air dan debu, tetap menurut kol jadid tetap dia wajib salat fardu. Alasannya napa? Li hurmatil waktu, karena untuk menghormati waktu. Jadi wah golek banyu ora ana, golek napa? Debu ora, tetap sholat. Misalkan nah niku ning pesawat. Untuk pesawat ngutus pesawate resik. Golek lebu wangel. Misalkan ana lebu ana bekas apa jenenge. Tapi kan untuk sikil ya itu meragukan, niku diragukan kesuciannya. Jadi seperti dianggap padha karo memang ora ana lebu. Tetap dia harus sholat karena sholat wajib. Nah, sholat itu tetap diwajibkan, alasannya lihurmati wakti. Nah perlu nggak mengulang? Ya wajib. Maka kalimatnya wa yu'idu lan baleni sapa man. Jadi tetap sholat, tetapi nanti kalau sudah kondisi bisa menemukan 2 alat, salah satu dari 2 alat sesuci itu, maka dia harus mengulangi sholatnya. Dia harus mengulangi sholat. Terusnya apa? Wayaqdi al-muqim. Nggih. Kula tulisane wayaqdi, tapi kula untuk redaksi liya ana sing ngomong maca wayaqdo. Sing bener apa? Qadha yaqdi apa qadha yaqdo? Apa bener kabeh? Apa qadhiya yaqdo ngono. Wayaqdi lan ngondoki al-muqimu sapa muqim. Al-mutayammimu kang tayamum li faqdil ma'i krana kasepen banyu.
wong mukim tayamum. Mukim ini berarti statusnya bukan musafir. Jadi wong mukim tidak berberarti kan tidak berstatus musafir. Dia tayamum alasannya karena tidak menemukan air, Maka dia nanti ya qodha sholatnya. Tapi ada qaul mukhtar mengatakan tidak perlu kok qodha kalau memang itu di kondisi di tempatnya memang benar-benar air itu sangat jarang. Minta dia menemukan air. Lal musafiru orang ngondoi sapa musafir. Beda nek musafir. Musafir itu ketika sholat tidak menemukan air kemudian dia tayamum maka sholatnya tidak perlu diqodhoi. Illal asiyah kejaba wong kang maksiat bisa farihi kelawan lungone al asi. Kejaba wong sing lunga krana maksiat. Musafir itu kan ada ngeten. Bahwa ada aturannya bahwa ar-rukhsah itu kan latunatu bil ma'asi, bahwa rukhsah atau keringanan itu tidak berlaku bagi orang yang atau bagi pelaku maksiat. Jadi wong maksiat itu maka dia tidak akan pernah bisa atau boleh melakukan keringanan. Contohnya wong lunga niku kok. Jadi wong lunga itu mestinya dia ada keringanan-keringanan. Satu misalkan boleh keringanan tayamum, kemudian juga boleh jamak qashar, juga boleh meninggalkan salat Jumat, juga boleh jenenge nek poso niku muka ya, jadi oleh membatalkan puasa. Itu kan keringanan-keringanan yang diberikan bagi musafir. Musafir yang memang dia sejak awal niatnya maksiat, ya itu tidak boleh. Maka ada maksiat kan ada yang bisafar, ada yang bisafar fis safar, ada yang fis safar gitu. Maksiat bisafar itu memang sejak awal dia niatnya hanya niat maksiat. Pelu ngoring Jakarta misalkan, pondok kono nyopet, kira jambret itu namanya maksiat. Apa lunga sing adoh engko golek nggon karaoke ben ra konangan tanggane. Ya, misalnya kan ngono kira. Niku berarti kan perjalanan niku wis tujuane napa? Maksiat. Jadi maka dia engko alasane lunga ku adoh ning Surabaya. Salate di qashar ae ndak boleh karena sejak awal niate niku niat maksiat. Jadi niku al-asi bisafar. Jadi wong sing lunga jadi napa niku niatin. Nek maksiat bisafar fis safar kan dekne niku sejak awal ya duweni niat ketaatan tapi kemudian dirubah menjadi niat kemaksiatan. Nek sing napa niku fis safar dia ndak berubah niatnya tapi di tengah perjalanan dia nglakoni kemaksiatan. Niatnya tetap ketaatan. Contoh misalnya wong lunga ziarah tapi di tengah-tengah ziarah dia maksiat. Wah maksiate apa? Godho wong wedok kan ngono kira. Utawa kadang kan yo ono iki mungkin ono sing pengalaman. Jadi melu yo niatnya awal memang melu taziah. Kok taziah? Napa? Ziarah. Tapi di perjalanan ternyata sing ndok bis kono sing makan ikut ada komunikasi. Jadi ada komunikasi. Mbok ngono tindakan maksiat selanjutnya. Akhirnya kan berarti niku. Tapi niku dalam perjalanan apa jenenge? Ziarah. Ndekne enggak merubah niat ziarah ndak. Tapi kemudian di perjalanan kono ya ana maksiat. Mbah rupa maksiate kepiye? Sing tahun 6 di pengalaman, kayak kan ngono kira. Tahun 6 duwe pengalaman. Kira-kira ya buah pengalaman hanya sekedar pengen tok ora tidak berani apa mengambil tindakan. Nek iki produk beruntung iki. Nek iku produk beruntung, dadi kepengen tok tapi tidak berani mengambil tindakan. Berarti kan ora patek maksiat daripada saya mengambil tindakan. Dadi wujudnya apa? Yo wis akeh nek contone. Ya contohnya kayak jadi sampai terjadi apa jenenge
ikhtilat, jadi ikhtilat. Wujudnya apa? Salaman mbah apa wis pokoke macam-macam iki. Fil asohi ing dalem kol asoh. Waman tai sapa wong tayamam iku tayamum. Sapa man libardin krana adem. Qadha mongko ngondoki sapa man fil adhari ing dalem kol adhar. Niki ngeten, nek mungkin yang masih ingat di awal-awal jadi pemahamannya ngeten. Lho niki kok malah ngondoki. Biyen nek ana keterangan rasah ngondoki karena ini semakna dengan wong sing sakit parah kan ngoten ya. Niki maksudnya kan wong tayamum krana adem. Kalimatnya hanya krana adem, krana atis tok. Kalau yang dulu kalimatnya bukan bardin tapi syiddatul bardi. Kan ngoten ta? Jadi kondisi memang benar-benar sangat dingin. Maka itu cara nek dipaksa itu membahayakan. Karena sangat dingin. Tapi kalau tayamum hanya sekedar atis. Tapi ngomong atis iku sing asli kan dia masih mampu untuk wudu. Saat-atise senajan ndok colo kan sing asli jeh mampu. Maka belum kategori syiddatul. Nah, kecuali nek sing muncak ngono. Dieng, mungkin kan ana sing sampai memang luar biasa atise. Cara wong kena kulit wis ora kuat, lara to. Lho saking atise kena kulit kan ya kaya disilet rasane kan ngoten. Lara tenan. Pamane kaya ngendi sing Indonesia sing jehono salju ngendi? Papua iku puncak apa? Jayawijaya iku. Ndok kono ape wudu. Parah neh ya kutub utara ya kan. Ape wudu berat. Ape wudu ya berat. Terus piye? Ya wudu sing sakean iso. Lah genti ape tayamum ya ora ono. Abu misale kan ngono. Ya nek kondisi memang sedang tubuh tidak sehat ya. Tapi nek kondisi tubuh sehat karena wis terbiasa, karena dia beradaptasi ya mungkin nek sekalipun orang kutub pun mungkin mampu karena sudah ada proses adaptasi. Kalau misalkan kita wong lho kene sekulino panas, goreng kutub selatan wis bar. Nyekel banyu kira-kira dak wani kan. Jadi udah kono ya kira-kira nyanyen dekem bakar kayu iku aja. Untuk kene sangger atise bingung. Lagi tingkate lagi ndok kon colok. Nek apalagi kondisi ketika tidak sedang fit. Jadi niki maksudnya ngoten nggih. Waman tayammama libartin qadha fil adha. Jadi wong tayamum krana kondisi atis, kondisi dingin, maka dia tetap nanti harus qadha. Menurut kol adhar qadha itu berarti kan harus mengulangi salatnya. Nah, jadi beda dengan keterangan di awal, kalimat di awal itu pakai kata syiddatul. Nah, ketika ada syiddah, berarti sangat dingin. Aulima trodin utawa tayamum krana lara yamnaum kang nyegah apa marat alma aing banyu mutlakon kelawan mutlak. Utawa wong iku tayamum karena memang sakit. Yang dimana dia tidak mungkin menggunakan air di semua anggota tubuhnya. Ya kena banyu lara misalnya. Au fiudwin utawa ing dalam anggota badan. Wala satiron ora ana penutup iku maujud. Jadi di anggota badan yang di situ tidak ada satirnya. Maksudnya ora ana blebete, ora ana napa jenenge iki nek. Ora ana napa? Perban, ora ana perbane. Yo fala. Ai fala yakti. Tegese wonge fala mongko ora perlu ngondoki sapa wong. Dadi wong tayamum krana lara yang memang dia secara mutlak tidak bisa menggunakan air atau di anggota tubuh yang di situ sakit tapi tanpa penuh ora diblebet nganggo perban. Dia tidak perlu ngondoki salatnya karena memang kondisi benar-benar sakit. Illa ayakuna kejaba yen ta ana bijurhihi apa tatune wong niku. Damun apa geteh kathirun kang akeh. Kecuali di tempat lukanya itu ada banyak darah. Jadi di daerah atau anggota tubuh yang luka itu banyak darah. Maka ketika dia sholat dengan tayamum, maka dia tetap harus qadha. Karena kondisi darah yang banyak kan tidak dimakfu. Kalau kondisi darahnya sedikit maka dimakfu. Kan ini banyak darah. Damun kathirun. Jadi karena banyak darah. Maka jadi kalau lukanya mengeluarkan banyak darah maka tidak dimakfu. Dia tetap sholat, tapi nanti harus ngondoi. Wa ing kana lan lamun ana
Lamun ana ae ing apa niku lamun ana apa nggih iku ngaten berarti khobare ndelik iki. Lamun ana iku ing dalem anggota awake wong iku satirun apa? Satir. Lah saiki nek misalke di anggota tubuhnya itu ada satirnya, ada jabirohnya. Jadi statusnya sohibul jabair, berarti wong sing diperban. Lam yakdi. Mongko ora ngondhoi sapa wong fil adhari ing dalem kol adhar in wadoa. Tapi ana syarate nggih. In wadoa lamun nyelehake sapa wong ala tuhrin ing atase tingkah suci. Ala tuhrin ing atase tingkah suci. Sebetulnya niki ada tafsil niki. Kula terus kepol engko tak mangke tak tambahi keterangan tafsile. In wadoa ala tuhrin ing atase tingkah suci. Wa in wadoa lamun nyelehake sapa wong, dadi ndokok satir itu, meletakkan blebet atau perbannya itu ala hadasin ing atase hadas ya wajib mongko wajib nasuhu apa nyopot satir. Nasuhu apa nyopot satir. Fa in ta'adzara mongko lamun udur apa nasuhu nyopot satir niku wau. Ya qadha mongko ngondoki sapa wong alal masyhur ing atase kaul masyhur. Alal masyhur ing atase. Lah niku ngeten. Niki penting kanggo kasus wong sing misalke tabrakan. Maka ada beberapa perincian. Kalau kita merujuk pada bisa dicek di atau lebih mudah ada di kitab sing cilik pun Fathul Qorib ya. Di Fathul Qorib ataupun di Fathul Muin. Jadi ada perincian. Kalau misalkan jabiroh apa jenenge niku perban. Perban itu ada di a'dha'ut tayammum. Ada di anggota tayamum. Maka dia tetap wajib sholat. Tetapi mangke sholatnya itu wajib i'adah. Jadi kudune dikodoi. Jadi wajib dibaleni. Misalnya tangannya diblebet. Jadi anggota akhirnya kan tidak bisa tayamum. Atau misalkan sebagian mukanya ono sing diblebet. Akhirnya kan tidak bisa tayamum. Berarti kan Berarti kan posisi jabiroh itu ada di a'dha'ut tayamum. Maka bagaimana dia sholatnya? Ya tetap sholat. Tapi nanti ketika sudah itu bisa dilepas, posisinya dia bisa wudhu ataupun mungkin bisa tayamum, maka dia harus mengulangi sholatnya. Nah terus piye wudhune? Ya saisane. Dadi saisane. Lah kepiye misalkan wudhu sing iki misalnya separuh ya. Iki diwudoni. Lah iki diusap. Nek ngusapnya air itu masih mampu. Tapi nek debu itu tidak mampu karena dia posisinya kan hanya pengganti. Maka tidak ada misalkan nek wong nganggo jabiroh, misalkan sikil kan kok iso diganti tayamum, tapi nanti jabiroh itu atau perban itu tetap kan wajib diusap secara keseluruhan. Air masih punya kemampuan untuk itu, tetapi kalau debu tidak bisa. Maka tidak ada keharusan terus ketika misalkan di a'dha'ut tayamum, jadi pada saat wudu kok diusap, pada saat tayamum ya diusapne, ora iso. Maka niku kemudian kalau itu di a'dha'ut tayamum maka sholatnya harus dikontrol, harus i'adah atau sholat. Jadi karena antara badal, jadi sing ganti karo sing diganti iku padha ora lengkape, padha ora komplite. Jadi maka tidak bisa. Nah sekarang kalau misalkan ada di fi ghairi a'dha'i tayamum, kalau tidak di anggota tayamum, nanti dilihat apakah perban itu memakan anggota yang sehat atau tidak. Artinya dia nanti ono tambahan dari anggota yang sehat atau tidak. Kalau misalkan kalau fa in akhadha minas sahih, jadi nek ziyadatan ala qadril istimsak. Misalkan jadi tangan sing kena.
Kadang kan niku nek digip niku kan yo pirang-pirang ngono, sembarang kali anggota sing sehat ketut kakehan kan ngoten kira. Jadi melebihi dari kebutuhan yang sebenarnya. Nah, makanya ini ya tetap sholat, tetapi kok sholatnya tetap harus i'adah. Jadi harus i'adah. Jadi kalau memang melebihi dari ala qadril imtisak. Jadi sekedar hanya apa kanggo untuk kebutuhan blebet perban itu. Lah kalau misalkan tidak, misalkan yo sing diperban itu yo pas sing nggon lara tok, ataupun mengambil tempat yang apa namanya yang sehat, anggota sehat, tapi hanya sebatas untuk penguat saja. Itu pun sedikit, sebatas penguat saja. Maka nanti kan dilihat. Jadi keterangannya nggak. Jadi kalau meletakkan dalam kondisi apa namanya, kalau meletakkan itu dalam kondisi ini, kondisi suci, maka dia tidak perlu qadha. Tapi kalau dia meletakkan dalam kondisi hadas, maka ya itu harus dicabut, dibuka lah saya. Nek ra iso dibuka, berarti ya nanti dia wajib qadha. Jadi wajib qadha. Tetap urutannya kan. Jadi kalau akhoda minasoih biqatil istimsak kemudian meletakkannya kok dalam kondisi hadas, ya itu kudune dicabut ya, kudune dicabut, dibuka lah. Nek ra iso dibuka, maka dia nanti wajib menapa jenenge qadha. Tapi nek meletakkannya dalam kondisi suci, jadi meletakkannya kondisi suci, maka tidak perlu ada qadha. Jadi itu nanti aturannya. Jadi aturannya sing sering terjadi kan memang kita lihat. Ini mungkin akan ada pertanyaan, terutama memang kasus-kasus ketika ada di rumah sakit. Iku misalnya wong loro, kemudian akhirnya yo termasuk blebet kan yo diinfus kan ya diblebet kan kira. Nah, niku bagaimana? Nah, itu nanti dilihat. Nah, iku sing diinfus atau tayamum atau tidak. Nah, diinfus maksudnya misalnya kok krono tangan loro wis aboh kabeh. Akhirnya kemudian posisi posisi sing diinfus iku dipindah. Kan aman niku. Aman. Lah nek sing pokoke infuse kok jet anggota tangan ya berarti ya itu tadi karena sing terblebet itu ora iso ditayamumi gitu. Ya maka tetap dia nanti sholatnya harus i'adah. Lah iku ndok rumah sakit sampai pirang-pirang dino. Ya jen kok sholatnya ya pirang-pirang dino. Lha iku leh kesel. Ya ora apa-apa, malah ganjarane tambah gitu. Gitu. Nah, daripada dijoli siksa, ndak aduk dikondhoki nalikane nduk dunya, dikondhoki nduk dunya ya. Nah, mungkin niku keterangan sing terkait dengan tayamum. Jadi tayamum ini termasuk jadi sifatnya niku ibadah apa sih itu? Ibadah sing toharoh sing darurah. Jadi toharoh darurah. Tetapi ini juga penting. Terutama memang dalam kasus-kasus ketika tidak ada air atau terutama yang paling banyak adalah kasus ketika orang itu kondisi sakit. Nek di daerah kita kemungkinan nek banyu ae melimpah ruah saking akeh sampai banjire ra barbar sampai dina iki. Ya pengen wudu ndok kono sak kesele banyune berah. Lah banyune kok coklat ya ora apa-apa. Kan malah nek iku sing kena najis munggo landes kepenak, ngger ning banjir kan coklat. Obyek-obyek no ping pira? Ping 7 bar. Dadi nek lewat daerah-daerah kan ono nggih, daerah-daerah yang banyak kalbunnya itu. Orang jarak kesampluk tak kabeh, rasa bingung, segowo ngidul kono. Obyek kena ping 7 bar. Nah, jadi kasus-kasus tayamum ini mungkin banyak bagi orang sakit yang mungkin ini pengetahuan ini penting agar di setiap saat waktu itu kita tidak lepas untuk tetap melaksanakan ibadah. Jadi, mungkin niku keterangan gede kang saged kula aturaken mugi-mugi saged beto barokah lan manfaat. Al-Fatihah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
طيب